kardom kadokave aphan sitame. To ne pini konat ma kedo pulo tangte hedi, itum dak ran monit aphai sitame itum chetong, kopisi itum dak chetong nangkok ma pulo tangte non itum angton pen alam non itum chethan dam non. Alamthe ke lapulo jo, ilitum kedamtang arni itum chiklo jon ko-an aphrang ni dolo dini. Oh, kesodet itum social media along sitame itum thekpon longpo, nelisi paklanglo video sitame kesodet bangphi Lina Tissopi pu itum kadokave sitame theklonglo lapen ha kesodet along itum donation sitame itum cherapdun lapen pu aremphli atum sitame asabak cherapdunlo itum tame lapen itum ning keme bangphu bangphi atum ta asabes sitame nangcherapdun. Lapen laso kacherapdun ajok itum dak kachiningridun ateng pulo tangte itum ha Dimapur ansi si kachelangponji pusi itum dak video along sitame itum paklangponlo mate ningjeponlo. Lapen si chelang sitame chelangponlo, lapen hospital along sitame itum damlo, chelangponlo, lapen chelang pu sitame hadak abang hospital along abangke, mate doctor along abangke, kemesen angthek abangke avedetlo, mate kemesen angthek abang avedet. Lapen itum apu puthot itum birta along pen dak mondir alongsi nangchelangthulo. La mondir konatsi itum nangchelang ma pulo tangte, dak kopi arong lo ho? Chaibuk? Chaibuk Teron arong. Pu Kampur nathu lo di? Oh, pu Kampur nathu. Dak, oh. Dak mondir pute Tokbihem bodo ho? Oh, dak Tokbihem, dak mondir. Daksi na birta along pensi daksi nangchelang pensi asap angthek ding muchot. Lapen hala kedamtang along video langsung thekpon longji. Pen keso sitame krep thor lapuson di, no, thur-ipin, chepangtang-ipin. Non pulote nangtum thekpon long, no, dak mondir pensi kemelo. Kemelo. Jo, lang tame, paklang man thayo. Asap kemesen angthek sitame thekpon longlo, lam sitame asap ningje unlo, karjap sitame ingni pu sitame unlo. Lapen ladak mondir along sitame keme atum si ke-onglo, dak nangchelang atum keme bangphu bangphi an atum sitame keme atum angthek si thekpon long ke-onglo. Lasi pini itum kachoroji mate nangtum aphan nangpachiniji pulo tangte kedamtang an sitame itum nangtum aphan nangthanpon thudetlo, athema donation kehang ke itum ajir dingpik ano. Kena chiklo dolo di. Dolo mane hangbom, hangbom, oh, mane lapu-an langbomlo he. Oh, lapu-an dolo. Lapen laso sek abangke keso chelangbomlo, lapen nangtum rat aphan abangke, halaso sek abangke nangpaklang tong thekthedetlo, athema keme angthek abang memedet. Lasi non abangke keme angthek asap chetheklongsi ke, kemedet pu-an abangke kalilang he, puthe asap angthek chepangtang unlo. Oh, meponpo, oh, laso angthek si non thekpon longlo, lasi nangtum aphan, rat atum aphan, itum akero pajirlo, mate ning chethelo. Apotlo di? Lalo. Ning muchot ma? Muchot. Men chethan tha. Bai lo ma, lam bai lo ma chethan tha. Asap. Ya, lam ma bai di. Lam ma. Mi ilang di. Asap sap lo ma aphrang pen. Buji thek chelo mana ne? Asap he. Di kado sitame di. Nangtum ma rat hirjume pen he. Asap keso sitame mi chelo, arnam hirjume, rat hirjume lo. Asap keso angthek sitame asap mi puchon lo. Lalo, keso angthek sitame itum meponlo. Lapen pu pulo tangte pu kesodet asap pilo. Lalo ning kangsam pensi ako kachevangthulo dak. Doctor ahem kepon ta anuttin ta vang nangpudunlo. Lalo ji. Je doctor ase kali lake arleng ase nang. Mondir ahin pensi kenang pu anuttin nangthanlo ma, dak nangchelanglo. Mita non keme angthek chelonglo. Lasi non abangke ning kangsam pen ako pini kachevangthusi dak dam nangpo pu, itovar atum aphan ta nangchehanglo. Lasi rat aphan paklang nang, vajalo. Lalo. Rat aphan paklang klip lote laso tangka nangkerapdun ke mane, cheparjan thabon ta bang nangtinkok tahai. Mate, kechoji abodi akher tong, lason keklem ma ta bang nangpukok tahai, lasi rat aphan pini paklanglo, doctor hem abang ponpedetlo. Lasi pini abangke lasi dak mondir pensi paklang rong, lasi rat atum ta mo palang anak pulo. Lalo, pu ni pu sitame ningjeponlo, lapen ako kacherap chetodun sitame di. Lapen neli pu jeme je tangka nangcherapdun tun dolo, nangtum rong pen sitame cherung pu, lasi na rong pensi nangtum kacherung nangtum. La tangka hedi. Tora Tisso arong di. Oh, ada Tora Tisso arong lo. Lapen pu Lina Tissopi kele arong lo di. Lalo. Hala chor arong. Rongpharhem. Oh, kele. Rongpharhem kele. Arong ada abangke Tora Tisso arong. Oh. Atum ta bang edon pen pharo nangcherung lapen lo. Nangcherung lo. Mane halaso ahut arni abangke mane paklang det, paklang kedat ke mane keso langbom lang, langbom lang, langbom lang. Mane mo laso mi muchotlo pulote ansi, ansi bak ke rat aphan paklangpo pusi. Nelitum abangke nening kedolo, lasi pini abangke rat atum aning oilak pusi pini abangke ji tum ta bor-i pen chevanlo, lasi rat atum ta nangphan di joklo nangpo pu ya lo. Lasi pini abangke dak an mondir along iphu along chevanlo. Keme angthek ta bang nangpaklanglo. Lasi ining kangsam pensi tovar aphan ta nangchehanglo. Lasi rat atum ke bang theklong ta o ahok ke ahok ke maju. Halaso arni paklang thekthe pu tame pini arni an ke bang paklanglo pusi ningjepo. Chethanpo rat atum ta pu ajatlo. Lalo alamthe ke itum arjupon longlo. So sami chelangponlo lapen asap an thekmeponlo. Lapen itum kecheng pen itum kachelangji an ke doctor along chelanglo, hospital la chelanglo. Lapen itum Karbi aron sami chelanglo dei. Karbi aron sami itum chelang ke chelang atlo. Sami non angthek kachelong pulo tangte dak mondir kevang masi angthek kachelong. Lasi itum non abang ke angthek abang ke paklangponlo, asap me muchot angthek si thekponlo, kemedet pu an ke kalilo, chepangtanglo asap lo bor-i-unlo. Lapen ladak nangtum la mondir along sami nangtum thekpo, laso mondir along kevang pen sami nangtum hedi. Piran keme angthek atum sami thekponlo lapen pu paklang krui tha. Lahai ta la thur thur paklang krui tha. Chethan un tha. Je lahenlo oso ta. Kemetang osomar lo. Lalo, itum thekponlonglo la de. Ning kachethe, ning chingsam dei. Mondir along hedi. Thema keme angthek thekponlong. Ana monit atum ke dak nangchelanglo. Lapen keme atum si angthek abang ke kethekponlong onglo. Lasi itum pini kachuruji pu abang ke netum kevang abang ke Doramla lo. Ada Doramla Tengralangso Tasing Tisso arong masi itum vanglo dei. Hadak pensi itum auto pensi vang, itum dak pen an ke ne khelo. Dak si vanglo dak mondir keme pen, kemesen angthek thekponlongsi. Itum asap arnam aphan akero pi pajirsi. Itum dak asap pen sami manang chethonlo. Lapulo dei. Lalo. Tangte dak dei, monit aphai pen an chetong yo dak, lapen ladak kachelang atum sami dak dolo, lapen kemesen angthek sami thekponlonglo, lapen pu abang Lina Tissopi dei, pu abang ke asarpi, lapen pu pulo tangte, nangli men chethan-ik tha te. Oh, neli ke aphi-ik lo. Em, Naling Tipi. Te lapu abang ke? Pu abang ke apei lo. Pu abang ke apei lo dei. Ke labang ke keso abang lo, oso lo. Mejika Beypi. Alam thek ma? Oh, alam. Nangmen solo bangso? Oh, thek. Nangmen solo bangso? Mejika Beypi pu chethan dun lo. To, to. Tangte nangtum sami ladak mondir kevang masi keme lo dei? Oh, kalang-ik lo. Oh, mondir chelang dak, mondir chelang pensi keme lo. Dak phu along pensi pame lo. Oh. Soso aphan ta. Abang ke asarpi ke amen piming te? Amen ke Jasmine Ronghangpi. Kopi ha? Jasmine Ronghangpi. Jasmine Ronghangpi. Oh. Te lapu hala kesar amen ke? Pu bangso Bikas Bey. Bikas Bey dei. Lapen pu abang ke aphi lo dei. Oh, kalang-ik lo. Lapen pu abang ke dak chetong atum an lo ma? Oh. Asosi first lo dang keso nang. Oh. Amar pining pen ningkan 10 suli bomlo sopi he. Albert lo kapur he, amat amen ke Malin Hansepi. Amat neli sopi atum vang apor avedet. Amat neli sopi abang pulo he. Damsi pu Kheroni ta damlo, Dongka ta damlo, amat abang ke aris nang-endunde 1 lakh nang-ingtang ho, kisi pen si kangkri pitang ho, pu lason jom dovar avedet arlo soso. Amat neli vai amen. Amat nephan nanglolo. Amat ne bang pulote ladak lo mondir do-o ko ne arju damlang te, baba along. Amat dak baba aphan ne arjulo. O lason son pame unji ma baba pu ma, inja sita vanno he ne pamepo pu ma he. Vanlo jangthu pharemlo ajarlo mane 6 ma bak si dolang aso kong er ke. Amat vanlo jangthu pharemlo ajarlo. Amat ke ako la baba ta, ne sopi aphar lo ketheklong he. Hadak dam ham ta ho. Amat o, ne sopi ke a-ong lang mati. Amat o, mumai nangkevang ma pu ta, amat ing kevang. Pu ta amat jo ingni noi pu ta, amat ne alomso nang kevang chole, amat ne si kevang. Amat la ne sopi aso abang medet ajarlo. A mondir pulote hala lo dei, hala mondir pen pulote itum dak kachelang pen sami pen an keme angthek si itum thekponlonglo. Lasi non itum kachoro nangji ke pu dei, kardom nangphu, oh, mondir lasi. Nangtum rat atum kopine kachoroji, kopine ningjeji ma dak mondir keme pensi kopine phu aphan kachoroji nangtum? Neli abang ke dak Nagaon district, Kampur area, Samgang asor lo. An dak non itum keso chelang ke Chaibuk arong, Horen Teron arong lo. Lasi laso mondir abang ke, pujari amen ke Lucas Timung pulo. Lasi neli hem amonit ta keso dokok, dak keso nangchelang akeng keso ma alangli nangpheremdun. ban nangkatidun. Lasi non keso keme angthek chelonglo. Anpen la-anta kalilang. Neli sopi akleng, neli Dongka si Pudum Sarpo cholo. Anpen alangli aso abang ta bihek lang, bihek ahomoi aphrang ke Choma Duar ta do. Amat pini la chiklo jonthom jonphli pen ke Choma Duar abang avedet. Amatsi koson kanghoi pu ma pu neli sopi ta phone nang-call lo. Amatsi non het alangli kethan asonsi dak Chaibup arong amuk ason la Lucas Timung ason ke kelang amuk aphan pamelo pu aso alam long amatsi nelitum ta dak ako vangthulo. Anke dak mondir la iphu pen chingkilo. Iphu abang nangthanlo. Pame ke pamelo, anta nangtum kopai cholo ajat ta. Neli kethek kali po, arnam si kethek. Lasi ako dak vanglo, dak mondir aniyom niti abang klemlo, nangpherangdunlo. Iphu abang bhokto Lucas abang. Amatsi non ke lata Choma Duar khulilo. Non abang ke a-oso abang dak thong ding thonglo. Amatsi ne rat aphan pachinidun ke keso kekong along dak mane ingning ne do ne thak ne pu neli hem asor ta nangthekdun lorlo. Amatsi mini abang ke alanglitum keme pu agom chelonglo amat non alanglitum kevang amatsi neli dak ako nangchetongdun. Lasi mini ne ta la ne solo ne jirlo alangliphan ne mesen asera theklongsi ineng aronglo. Sob atum ta theklong pulote laso mondir abang ke mane nangchelang tame pute rat ta nangchelang nangpo mane. To nangli men chethan tha te. Kardom, ne men ke Bobi Teronpi. Dak arong lo di. Di, dak Chaibup arong. Nangli ke? Neli ta lo dak Chaibup arong asor iklo. Oh, nangli men he? Kani Terangpi. Kani Terangpi. Puke? Neli ta dak arong asor iklo. Oh. Kardom Rongpipi i. Oh. Puke? Neli ke. Ne men ke Godhuli Terang. Dak arong asor iklo ma? Dak arong asor iklo. Puke? Neli ke Karihan City. Dak arong asor di. Dak arong asor si iklo. Puke? Dak arong asor. Pen puke dak arong Kleng Sarpo lo di. Nangli men ke? Anon Bey po. Anon Bey di. Dak arong Kleng Sarpo iklo di. Kalang. Ne ta dak amondir aphan ke ning chethepik. Lapen ako itum aphan ta nangraplo. Itum pini ason kemang ason sitame, jat sitame, dak vang tame, dak ke kemang ason sitame plengdun, lasi ne sitame kemang ason plenglo, lasi alam aphan ning chethe abang dopiklo lasi. Lasi ne ta laso mondir aphan ke ning chethepik an. Lasi rat sitame laso mondir along vang tame, lapen keso ajat sitame dak nangchelang pen kimi si ke-onglo. Lasi ne ahin pen ke, lasi kardom. To choro. Lasi kado sitame itum dak Arnam ahirjume lapen rat ahirjume aphansi itum Arnam aphan lapen rat aphan itum kado sitame kachoro pajirlo. Tangte peno phulo, tangte rat aphan kadokave sitame rat atum sitame nangchelanglo. Amondir pulote, nangtum aphi pu sitame nangtum thekpon longpo. Lapen dak keso nangchelang atum sitame pen an do, pen laso amondir along pen keso nangchelang atum pen an dolo lapen kimi angthek si thekpon longlo. Lapen komatsi dak kardom ma mate aguru komat ma pulote, nangli men ke? Neli men Lucas Tokbi. Lucas Tokbi di. Alangli si dak Arnam ardom bo. Pen Arnam ajakong sitame do, lapen Arnam ahirjume sitame pu do, lasi nangliphan pini dak monit pen an nangchetong do. Monit nangchetong pen nangliphan nangchoro lo mate Arnam aphan akero lo ning chethe, mate kemesen nangthek thekpon longsi. Nangli along an mane Arnam atum ri-an kevang. Lasi nangli pu rat atum aphan nangli pini ning chingsam ason, pini ason dak, pini akero ason nang sitame. Kardom, neli lo, ne dak kardom abangphu ke, lasi vangrinti lo, athema neli kechohang kali he, bang nangchelanglo, vanglo, lasi chorapdun bomlo, lapusi chordomdun bomlo, bang angthek dopon bomlo, mepon bomlo, keme atum si ke-onglo, ke-ong abang ke di. Sitame lapusi vangbomlo, bang mepon bom dambomlo, lasi ansose iphrang ako mama nangchelangji atum pusitame vang tame, labang ke ne ta evang pusitame, ne ta nening oi-e. Ba jitu nangchorolo nanglitum aphanta, jitu jon alangli ju nigom aphanta ne alangphan ta chorolo je dak alangtum keso kevan je dak paklangji pusi, isi amondir along pusi bang chovanlo, lasi lata ne ta chorolo hedi. Sitame bang kevang atum dolo pusi cholangdun bomlo, thekthedet sitame nele pathek kali, nere ke e kardom pusita ne ke kardom chot, bangsi arnam arni si bang e chepamedun apot la ba, lata arnam arni aphan ta ne ta rat atum aphan sitame chorolo. Ako ansose nephan e monit monor atum sitame jitu rong asor pusitame nephan ansose hirjume le nangkipi, ansose nephan ne mahang nangpaklarlo pulote ansose ta ne ta hirjume hangpithupo amondir along pusi ne. Lasi rat aphan ta ansi pini jo thanponlo. Lasi ansose mo arnisi kesung bi apot apot mene vang angtung pu atum ta vang tame, ansose ne nephan jitu arnam ahirjume, nephan poisa tangka maha nangne nephan hedi, muthote arnam ahirjume long nangpo, rat ahirjume long nangpo, jitu ansose monit vang nangpo jo la-an helo ne, mane mondir arnam kardom pensi ne tangka kecho-i pu abangke ne labang cho.